La disensor. Awas, awas. Dikua napaulelean tu rombongan la umpasakka kalena, la lendu' tama te lantang tau la'bi'i garuga Ampu Lembang. Iamotu sangsiturusanna keluarga Bati Papa Layuk Tondon Maullu, rombonganna keluarga Sane Ramte Mangape Lampio, rombonganna Pa Insen Mangape Lampio, rombonganna sia Pa Rapa Mangape Lampio, rombonganna sia Mama Tandi jomai Semarang, rombonganna Mama Fandi Semarang, rombonganna Mama Fandi Semarang, rombonganna sia Pong Tono Lempangan Sangalla', rombonganna keluarga sia Nene' Lepri Kambira tu Manete, rombonganna Pong Surya jomai Manado, rombonganna Pa Pong Surya jomai Manado, rombonganna Pa Pong Surya jomai Manado, rombonganna Pa Pong Surya jomai Manado, rombonganna keluarga, rombonganna keluarga Ce Limbong Pong Rakka, rombonganna Papa Ipong Botang, rombonganna Pa Iwan Tongkonan Rante Lampio, rombonganna Agustin Pariallo jomai Makassar, rombonganna keluarga Ne' Sampe, Pa'bugiran Kandiapi, rombonganna keluarga Ne' Bento, Pa'bugiran Kandiapi Tampo, rombonganna Papa Delia ba'tu sia Ne' Chandra, Pora Dua Tampo, rombonganna Papa Neli ba'tu Ne' Chandra, Pora Dua Tampo, rombonganna Anugrah sola adinna Londa, rombonganna keluarga almarhum sia Ne' Lompo Sangalla'. Sitaruna rombonganna Bapakna Wirsa Kalo'tong Sangalla', rombonganna sia Ne' Egi jomai Batualu, rombonganna sia Ne' Mikael Lampio Kalolu, rombonganna Bapak Egi Batualu, rombonganna keluarga Bati sia Ne' Ruru Pora, rombonganna Bapak Sari Kendari, rombonganna sia Mama Tania Sepon, rombonganna Pian sola adinna Sangalla', rombonganna keluarga sia Nene' Serli Tongkonan Topao Lampio Sangalla', rombonganna keluarga Doktor Stefanus Gunawan jomai Manado, rombonganna sia Nene' Efren Kalolu Sangalla', rombonganna sia Ne' Kembar Getengan, rombonganna Nene' Alpar Buntu Datu, rombonganna Nene' Tiara Mangape Sangalla', rombonganna sia Ne' Sanning. Sitaruna rombonganna sia Nene' Bulean Lembang Lamunan, rombonganna Doktor Wilhelminus Sobolayuk, SE, MSi, jomai Makassar. Rombonganna Mama Pegis Makassar, rombonganna Bapak Mira Makassar, rombonganna keluarga Nene' Tandiarrang Lundan Getengan, rombonganna sia Ne' Ines, rombonganna keluarga sia Ne' Ines Sangalla' Lampio, rombonganna sia Ne' Sanning Lembang Lamunan, rombonganna Andreas Sakka sola Kori Sombolayuk Sangalla', rombonganna keluarga Ne' Dalla', rombonganna keluarga sia Ne' Dalla Tongkonan Topao Lampio Sangalla', rombonganna keluarga Nene' Felda Kalolu Sangalla', rombonganna sia Ne' Ure Tongko Sarapung, rombonganna Bapak Desi jomai Samarinda, rombonganna sia Ne' Pirang Karuaya Tumpang Datu, rombonganna sia Ne' Aini Karuaya Tumpang Datu, rombonganna Bapak Lisa Karatuan Sangalla', rombonganna sia Bapakna Andre Telkomas Makassar, rombonganna Bapak Andre Telkomas, rombonganna Bapakna Andre Telkomas, rombonganna Mama Lexi Makassar, rombonganna Mary Rumengan jomai Jakarta, rombonganna Andreas Sakka sola Kori Sombolayuk jomai Makassar, rombonganna Papa Tato Jakarta, rombonganna Randu batu-batu bambana, kumaluntu. Iatu sulunanna susi galung kumakale, tento buntu sarrang allo, kila merrassai bongi, memongandanna di lau. Sa'de natongkon. Tutuanna koli-koli rara. Manggi rika kipokada la kitule-tule rara. Tiro rika tau tae' kata pelelei. Inang senga' iake senga', inang laen ke to laen. Lao misa' turun ma'bantala-tala. Iapi namane lao, mellao pi sola tondokna, turun pi sola lembang. Karrang aku bolongku singga aku, marara gayang, passiruan natarapang. Untiro ammana rara, passiruan nabulan. Tata tiro rika lako. Manggi rika kipokada la kitule-tule rara. Tiro rika tau tae' kata pelelei. Inang senga' iake senga', inang laen ke to laen. Kenang pantaranna natongkonan, panglolloanna esungan pa'kalandoan. Manoka mellao misa', turun ma'bantala-tala. Iapi namane lao, mellao pi sola tondokna, turun pi sola lembang. Karrang aku bolongku singga aku, sare sebokoku, tedek aku beluakku, untiro ammana gayang, passiruan natarapang. Untiro ammana rara, passiruan nabulan. Tata tiro rika lako, tata pari kamatanta, anako pangaloloan sangka', pangngossoran boti langi', patenden deleng sirenden, ungkaraga sangke'deran, bumombong sangatiang kara. To unnallonni kada nene'na, tau umpetindoi bisaranna to dolo napotodolo. Kada manna demporian manna dao banua nene'na. Bisara bintin dipenalikan tang dibangla dao esunganna to dolo napotodolo. Tang tatiro rika tau, tang ta'parika matanna. Tae'mo pa'de rupanna tang tikillang pantarisanna. Anak pangaloloan sangka', pangngossoran roti langi', pa'tendeng seleng sirenden. Nadoloan simbolong maniki namatalalanni lokkon loe rara, te mai salombe pareru tintin paonganan. Naturu' gayang maelona tongkonan, sarapang dipeangla'na esungan pa'kalandoan. Te mai panglolloan sangka', pangngossoran roti langi', pa'tendeng seleng sirenden. Situndang to mamma' tama te tarampak dipasang tindi rante kalua', siruyang to matindo tama te luba'ba disali sangka'. Angganna te mai anak pangaloloan sangka', pangngossoran roti langi', turiang seleng sirenden. Ungkaraga sangke'deran kumombong sangatiang karan. Ira mai lili'na padang ri Lambio. Lili'na Guali Bassi ampang lumuran. Hei, tae'mo tade lindona. Tang ombo pantarisanna, marampu-rampummo gayang, maburungammo tarapang. Hei, langngan duka sia io kalamba sibarru barana. Angganna anak pangaloloan sangka', pangngossoran roti langi', turiangna padang ri Bebo. To dipotaling arara'na padang di Sangalla', diposuling bulaanna to ma'duang salu, to ma'kalo sibisaran. La kulambi' padang di Tumbang Datu. Hei, ia taru turiangna to ma'bulo lollong lako ba'bana lembang allo angina. To ma'ao tangkene soal lako pentutuan lipu to kulla mangka dipelendu. Tonna diindo' basse kasalle, tonna diambe' pandan dipamaroson. Ulu gayangna padang di Sangalla' tondon karopokna lili' basse tangngana. Langngan duka sia rongga lamba' rekke sibarrung barana' pangkaranganna padang di Tumalete. To dipoari diposina padang di Sangalla', to dipotulak tangnga matoto'na lili' basse tangnga. Sia ia kalamba' sibarrung barana' pangkaranganna padang tuo balong kalebu' batu lamparan, lili' rinding daun induk sapan kua-kua, tiumba padang ri Leatung. Pakapana mellindo sanda lindona, ombo' batu rupanna, to dipolondong kila'na padang di Sangalla', saungan la'te lambunna, basse tangngana, to membaliang dondang kila', tigirigi tipo di padang, tiumba padang ri Tongko. Lako lambi' inde padang tuo balong kalebu' batu lamparan, lili'na padang di Makale, basse kakanna tallu lembangan. Di padang bangkana lepongan pindan to dipodatu muane allo angina, natarik karung ia Puang Bullu Matua to kulla' mangka dipelendu'. Nanai bendan sulle bedanna tanduk tata, natunannangi solon tarapana tadia bassi amba bunga tungkasangan. Langngan duka sia io kalamba' rekke sibarrung barana', pangkaranganna padang di Batualu. Wee! Tondok kalindo bulanan tana kabarrean kulla'. Tondok umpaulu mala'bi' padang di Songgo. Umpoengko bulaan padang di Tamporan. Nanai bendan tongkonan dua. Naessungi banua a'pa', naluara tingkuranganna padang di Batualu. Lindo sanda lindona ombo' batu rupanna. Palisu rara'na lepongan bulan. Bombong bulanna tana matarik allo, tiumba padang di Rantepao. Pakapana mellindo sanda lindona, ombo' batu rupanna, pantaranakna padang di Kesu', pa'dende-dendena bamba to bangkudu tua, lili'na tondok di Beloara, tiumba padang ri Londa. Mellindo duka sanda lindona ombo' batu rupanna, pantaranakna padang di Kurra, to umpaulu mala'bi' padang salu kanan, to umpoingko bulaan salu barang-barang, tiumba padang di Kurra. Lako lambi' to dio padang di Talang Tallu, padang samba' batu talikan. Lili'na bua Ponrang makkola bai butta, kola kana tukkui rokko, angge rokko naonganni, masamba nasareongi. Sunganna Datu Lu, karaengna padang di Ala, tondo pasang basse nene'ta, sangkalapanda to dolo, dipotodolo. Tiumba duka pangkarisan makaraengna pantaranakna lepongan bulan pangloloanna, pandan matarik allo torroi to dio padang di Kendari, to dio lili'na Sulawesi Tenggara. Langngan duka sia io kalamba', rekke sibarrung barana', pantaranakna lepongan bulan, untorroi to dio padang di Samarinda, dollok padang di Semarang, paka-pakanna tiumba padang di Mangkasa. Paka-pakanna raka angganna salo rara salo buku tiumba dio mai palisu rara'na padang di Indonesia. Bomo bulaanna daenan di Nusantara, tiumba padang di Jakarta, dollok padang di Betawi. inang lain ke to lain. Pande kikumpa pangaran langkan diong mandalan nalikku. Na kita mora ma'pasipatu tana dio bata dikaleta, tama'pasidundu katonan dio tondon to batangta. Denna upa' nasundun dolokna inde katongkonan upu' pendaunanna kamadandenan tang la pennellakan temo napessani sinisian, iapi napennellakan, napennellakki pirendenan tedong, iapi namane pessani sian, napessani sipi dandanan lampo to diong po'ko' sielong. Tabe', tapakanan kale kaduanta napalidan maya-maya, suling sayo kata kilangan lam roronganne tanda bu'tunta do mai tongkonan kada. Tanda manassana tu jona katongkonanta tang la napotirang paratua'ta, tang la napolimpang parayanta. Iamotu sangsiturusan sangtianggeranna keluarga Siane Rante. Katongkonan kamarintinanna keluarga Siane Rante Mangape Lampio, Rampo Metua. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum, katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Siane Mode. Sangsiturusan sangtianggeranna keluarga almarhum Siane Mode. Durian Sangalla' Rampo ma'rendenan tedong tongkon ma'komba kale'ke. Rampo ma'tanggian suru'. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Siane Lompo. Keluarga almarhum Siane Lompo Durian Sangalla'. Rampo ma'rendenan tedong tiumba ma'tongkonan laki. Rampo ma'tanggian suru'. Sitarru'na pakatongkonan pakamarintinanna keluarga Bati' Siane Lompo. Keluarga Bati' Siane Lompo, Durian Sangalla' Rampo. Untana tasikki rara makamban untoding bulanna buku tang siupia dirantu utun ma'tanggian suru'. Katongkonan kamarintinanna keluarga Bati' Ne Anjas. Keluarga Bati' Siane Anjas, Durian Sangalla', Rampo ma'rendenan tedong tiumba ma'tongkonan laki. Untana tasikki rara makamban untoding bulanna buku tang siupia diran belanna taruk to siosso' mimi to situran dadi. Rampo ma'tanggian suru'. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna DS Tandiayu, DS Tandiayu Durian Sangalla', Rampo tanda tasikki rara makamban untoding bulanna buku tang siupia diran tu'tun ma'tanggian suru'. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga Siane Mariadi. Keluarga Siane Mariadi tongkonan Banua Sura' Kalolu, Rampo tongkon mempatu mali tutun kaboro' lako si Bapak Narilla. Sitarru'na katongkonan pakamarintinanna keluarga sia Nene' Mariadi. Keluarga sia Nene' Mariadi tongkonan Banua Sura' Kalolu, rampon tanda tasikkir ramakamban toding bulan bukutang sudiaderan tu'tun ma'tangkian suru'. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna sia Pong Tono, Pong Tono Lempangan Sangalla', rampo tongko mempatu lako si Bapak Narilla, katongkonan kamarintinanna keluarga Nene' Felda, keluarga sia Nene' Felda, Kalolu Sangalla', rampo tongko mempatu mali' tu'tun kaboro' lako sia Mama Toni, katongkonan kamarintinanna keluarga sia Nene' Ines, keluarga sia Nene' Ines Sangalla' Lampio, rampo tongko mempatu mali' tu'tun kaboro' lako anak tomate, katongkonan kamarintinanna keluarga Nene' Serli, keluarga sia Nene' Naserli tongkonan To' Pau Lampio Sangalla', rampo tongko mempatu mali' tu'tun kaboro' lako anak tomate, katongkonan kamarintinanna sia Ne' Mikael, Ne' Mikael Lampio Kalolu, rampo tongko mempatu mali' tu'tun kaboro' lako si Bapak Narilla, katongkonan kamarintinanna sia Nene' Tiara, Nene' Tiara Mangape Sangalla', rampo tongko mempatu mali' lako sia Bapak Narilla. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga Bati' Ne' Ling, keluarga Bati' sia Ne' Ling Kalembang, rampo tongko mempatu mali' tu'tun kaboro' lako anak tomate, katongkonan kamarintinanna sia Ne' Pigel, Ne' Pigel Lempangan, rampo tongko mempatu mali' tu'tun kaboro' lako sia Bapak Narilla. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga Bati' sia Ne' Mantari Biring, keluarga Bati' sia Ne' Mantari Biring, Tikkadang Bebo, rampo tongko mempatu mali' tu'tun kaboro' lako anak tomate, rombonganna keluarga Bati' F Damen, keluarga Bati' F Damen Sangalla', rampo tongko mempatu mali' tu'tun kaboro' lako anak tomate, katongkonan kamarintinanna Bapak Lisa, sia Bapak Nalisa Karatuan Sangalla', rampo tongko mempatu mali' tu'tun kaboro' lako sia Bapak Narilla, katongkonan kamarintinanna sia Ne' Aini. Sia Nene'na Aini Dayang Karua Ia Tumbang Datu, rampo tongkon mempatu mali' lako anak tomate, katongkonan kamarintinanna sia Ne' Piran, sia Ne' Piran Karua Ia Tumbang Datu, rampo tongkon mempatu mali' lako anak tomate, katongkonan kamarintinanna sia Ne' Ure, Ne' Ure Tongko Sarapung, rampo tongkon mempatu mali' tu'tun kaboro' lako anak tomate, katongkonan kamarintinanna keluarga sia Ne' Dalla, tongkonan To' Pau Lampio Sangalla', rampo tongko mempatu lako sia Mama Natoni, katongkonan kamarintinanna Andareas Sakka, Andareas Sakka sola Kori Songkolayuk Sangalla', rampo tongko mempatu mali' lako Pastor Reynold bersaudara, katongkonan kamarintinanna Nene' Efren, Nene' Efren Sangalla' Kalolu, rampo tongko mempatu lako sia Bapak Narilla, katongkonan kamarintinanna keluarga Bati' sia Pong Minda, keluarga Bati' sia Pong Minda Tumbang Datu Sangalla', rampo metua. Katongkonan kamarintinanna Papa Wilsa, Papana Wilsa Galotong Sangalla', rampo tongko mempatu lako anak tomate. Katongkonan kamarintinanna Pa Insen, sia Pa Insen Mangape Lampio, rampo tongko mempatu lako sia Bapak Narilla. Katongkonan kamarintinanna Pa Rapa, Pa Rapa Mangape Lampio, rampo tongko mempatu lako sia Bapak Narilla, keluarga sia Nene' Lepri, keluarga sia Nene' Lepri, Gambira Tumalete Sangalla', rampo metua, sia Bapak Iwan, Papana Iwan tongkonan Rante Lampio, rampo tongko mempatu lako Bati' sia Ne' Toni, rombonganna Ne' Egi, Ne' Egi jomai Batualu, rampo tongko mempatu lako sia Bapak Narilla, rombonganna Papa Egi, Papana Egi jomai Batualu, rampo tongko mempatu lako sia Bapak Narilla, rombonganna Piang Soladinna, Piang Soladinna Lamai Sangalla', rampo metua, rombonganna DS Tandiayu, DS Tandiayu Durian Sangalla', rampo tongko mempatu lako anak tomate. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna sia Ne' Gren, Ne' Gren Sangalla' Lampio, rampo tongko mempatu lako sia Bapak Nareno, ba'tu Ne' Gracia, rampo ma'rennenan tedong tiumba ma'tokonan laki. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Mama Seto, Mama Naseto Tumbang Datu, rampo tongko mempatu lako sia Bapak Nareno. Katongkonan kamarintinanna Lora Songkolayuk, Lora Songkolayuk Lampio Sangalla', mempatu lako sia Bapak Nareno. Katongkonan kamarintinanna Pa Nona Songkolayuk, Nona Songkolayuk Lampio Sangalla', rampo tongkon mempatu lako sia Bapak Nareno. Katongkonan Reno.